Yo, people. Well, people, welcome back to a brand new movie. Yuh see, a one a him name Side Chick Drama, Side Chick dem a run mi down. So, a part 3, memba seh part 1, part 2, hectic. So yuh see part 3, it a go hectic. Tell mi wah unu think. Side Chick Drama. Like, share, comment, and subscribe. Big up Puppy Dan. Yo, big up everybody. Mi cyaan big up everybody. Fans, everybody. Big up Side Chick Drama. Babes. One thing. How yuh feel? Come here, good. How yuh feel? Yuh feel a little better? Yuh never drink no tea this morning? Mm-hmm. Come sit down at the veranda, mek yuh get a little fresh air. Boy, yuh don't even know, babe, mi just really happy. Cyaan believe seh mi a get mi first youth. Babe, yuh pregnant fi true, right? And a prank yuh a prank mi yesterday. Yuh pregnant fi true, right? Which prank? Yo, babe, yuh don't even know mi happy. Yuh know seh I watch too much TikTok. No, babe, a nuh TikTok. Mi just happy. Mi just so excited. Mi want mi first youth, yuh know, babe. Mi just so proud of us. God know, mi haffi go tell mi cousin, mi call mi ma. Babe, nuh vomit pon mi, yuh know. Yes! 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 I'm so happy. Good morning, my neighbors. You too. My girlfriend is pregnant. Yes! Babes! How yuh feel? Come, babes, come. How yuh feel? Come now. So yuh publish mi business Babes, come. Hello, hello. Put mi down, put mi down. Can come like a poppy show. Babes, yuh nuh understand. Mi just happy, yuh know. Why yuh publish mi business for? What yuh mean? So yuh know mi woman, yuh gwaan like a relationship. A whole heap a gyal out deh nuh like mi, yuh know. A whole heap a gyal out deh nuh like mi. I know dem nah go like yuh. I know dem a go jealous a yuh. Fi know seh yuh man thing a fire, him matic nah stick. Listen to mi, nuh like a bubble gum. Dash nothing off a mi, yuh hear? Babes, watch out. Listen to mi, come here. Stop from publish mi business. Babes, mi a go over cousin and come back, yuh hear? So yuh nuh tell her already? Then mi nuh haffi tell her again. A matter of fact, a mi tell dem. Babe. So yuh a go over deh again? Babe, so now, weh yuh want back? Weh yuh want when mi a come back? Mi nuh want nothing, 'cause mi a call mi mother this morning and tell her. Let mi nuh call my mother too. Babe, just lie down. Lie down and rest yourself. No, sir, mi want one broom. Mi want one broom. Can't tell no lie. Broom yah done yah now, but mi still a gwaan use it. And nothing nah gwaan, yuh know, man. All fi mi man lie down inna bed from morning daylight out. A act like him waan get lazy. Mi know him nuh lazy, yuh know. And nothing nah gwaan yah now, but God know. Tell him mi nuh wish deh, yuh know. Then yuh haffi go gi mi either one twin or one triplet. Better plan. Better even one baby yuh haffi go gi mi. Yeah. Jesus, Father God. Mi cyaan believe seh yuh girl seh him pregnant. Cyaan believe seh yuh girl seh him pregnant. Mi nuh even sleep last night, mi a wonder seh if a fi mi it. Bwoy, mi a pray seh a nuh fi mi, yuh know, cause it a go mash up mi life, yuh know. Father. Jesus, Father God. Yuh know seh a gyal a wicked. Di girl look inna mi face and a tell mi seh mi help him. Wah mi help him wid? A him a tear mi down. Mi know wah him a do, yuh know. Nuh mind a fi him, man. I wonder weh Babes cook inna di morning. Babes. Babes. Yeah. Morning. Morning. Yuh finally wake up. How yuh nuh sleep? Put on yuh slippers and come round yah so mi talk to yuh. Of course, mi did a clean up di place. So yuh couldn't wake mi fi help mi, man? Yuh always help mi, yuh know. Yuh like work so. Before yuh like, mi get up and mi a seh, "Ah, weh yuh deh?" Mi a turn, mi a roll. Mi cyaan find yuh inna yuh bed. Weh yuh teddy bear deh? Di two a unu just gone so. Mi fling him off a bed 'cause mi notice from di day deh up teddy bear. So mi get up and fling him off a bed. Yuh like work too much, man. Yuh look tired and mi haffi get up and clean up di place. Yuh know seh day light out from morning, how long now? Bwoy, yuh know, babe. Mi nuh like lie down inna bed too long. Mi haffi tired, yuh know. So yuh a tell mi from yesterday seh yuh want one next fork, spoon and plate. And one likkle some Pampers fi buy and dem ting deh inna yuh house. So from yuh a tell mi dat, mi know seh yuh want one next likkle soldier fi run. A nuh from yesterday, a long time. Anyway, I see yuh pretty like a coloring book. Jesus. Mi haffi go buy one Hennessy fi yuh birthday. And something else weh mi nah go tell yuh about, a surprise. Babe, yuh know seh mi remember, but mi run down birthday, yuh know. Yeah, oh, one more thing. Your birthday is around the corner. Thanks, thanks fi hairstyle. Yeah, yeah. Look nice, nuh true? Yeah, but mi tell di girl seh mi nuh like when yuh do mi hair so nice, yuh know. 'Cause what, gyal will tek yuh weh? Dem a And dem a tek yuh weh, yuh bow bow, dem a psst, psst. Yuh see yuh? Babe, mi hold mi head straight, yuh know. Psst, mi. And yuh nuh look round when yuh seh dat? Mi nuh look round. Oh. Mi nuh look round. Yuh sure? So mi tell him seh when yuh do it, do it big and ugly. Like how mi head big, do it big and ugly. No, mi nah do it. No, a so it fi look nice. I wish woman really woulda nuh want one woman look pon dem man fi know seh, yeah, dem man look up deh and nice and alright. As long as a nuh look dem deh look mi man, dat a nuh nothing. Mek di woman dem look pon him because him look good. Yuh look nice. Thank you, baby. Babe, hairstyle turn up. Matter inna mi eye. Come wash mi face and yuh come like matter. Let mi see. No. Yuh face look nice and cool. It alright. Babe. Mouth nuh smell. Yuh mouth nuh, yuh bright, yuh mouth cyaan stink. Mi nuh want nuh stink mouth, man. Mi woulda lef long time. A matter of fact, we wouldn't be. Babes. We a talk dem type a sitting deh for hour. Babes, yuh cousin nuh come check yuh? Mi seh, bwoy, mi happy fi him. Mi happy, mi happy fi him. Him get him girlfriend pregnant. Mi happy fi him, yuh know. Yuh nuh check it? Him breed gyal and him did seh him a come check mi, and when him come, mi a ask him fi, memba we sit, mi a chat bout mi and yuh? And mek him gi mi some a weed. Mi nuh have no money fi gi him. Mi a mek him trust mi so. As I talk bout dat, yuh know seh him fi gi mi some weed, him seh him a gi mi piece a weed. Dat a piece a weed him a gi yuh. Mi want 2 pound a weed fi go and juggle off a. Mi a go link him, yuh know. Mi a go, but yeah, babes, mi know yuh a go bash mi, yuh know, but mi like tek yuh bash from yuh. Yuh nuh fi sure if a fi yuh. What? Why mek yuh long up yuh mouth so? Cause how dat concern mi? Mi business who my cousin want breed, whether a fi him or nuh fi him, now him must know. No, true yuh seh dem always a go through dem drama and dem fighting and dem tribulation and something. So that's why mi ask, cause more mi want him get one jacket weh can fit him, yuh know. So yuh think dat di girl woulda do such a thing like no, sir? Mi nah seh him want do it, yuh know. Mi nah seh him want do it and mi nah seh him nuh do it. But him coulda do it and maybe him still nuh do it. But yuh haffi think bout dat. Cause yuh cousin a one good youth, yuh know. Although him belly big, mi rate him, respect him, him gi mi And dat yuh a plan fi do, tek him weed fi siddung chat him and him woman? A nuh chat we a chat, babe, a nuh chat we a chat him. If mi a chat him, mi coulda nuh chat him. Mi nuh have no time fi siddung and talk bout people, whether mi and him related or mi and him nuh related. A fi him gyal, if a nuh fi him and him want tek jacket, dat a fi him business. And if a fi him, a fi him. Weh mi can do bout it? A nuh mi want him tek it, a him haffi know. You're right, babe. If him want tek a jacket, a fi him. Cause jacket fit. If him tek a jacket, a fi him it, and if him nuh tek it, a so. Whether a fi him or nuh fi him, if it cut to fit or a jacket, a fi him, a fi him woman. How him fi nuh know whether a fi him woman or nuh him breed him or whatever? How dat deh? Nuh fi yuh woman, yuh must know if a yuh get her pregnant or not. A fi him, mi nuh know weh mi go seh. A fi him. If a nuh fi him, a fi him. Yeah, a fi him. Or nuh fi him. To mi, a fi him. It all if a nuh fi him. A fi him woman. Yeah, mi a put on mi glasses, and mi a bun crosses, and look more, mi soon come. And weh yuh a go? Mi a go check yuh cousin fi him weed. Mi a go check him. Want mi to clean? Put on nice sitting and Alright, hold on. No, 'cause mi tell yuh seh. Nuh bother, nuh bother, 'cause mi can't bother fi wash yuh marina dem. Dem, as breeze blow pon dem, dem dirty up and white a top, white a bottom. Gwaan, gwaan and come back. Alright. How mi stay? Yuh look alright. Nuh bother. You eat so? No, yuh must think a church yuh a go. Yuh try take out. Later, yeah. Yeah. Love yuh. Tell di girl dem seh fi look pon yuh, but leave yuh alone. Tell dem seh fi nuh look pon mi. No, tell dem seh dem can look pon yuh, but leave yuh alone. Alright, baby. Later. Yes. Yes. And every girl want mi, yuh know, 'cause mi nuh dat cute, yuh know, so mi ugly. Go and dish party they go. Alright, mi soon come. Sure, yeah. Alright. Carry back something nice for me. Alright. Babe, mi nuh want yuh do no work because mi nuh want di baby get hurt. Yuh understand, babe? Yuh see, all weh mi a tell yuh fi do, fi wash plate and rake up yard, leave dat alone. Mi wi do everything, baby. Yuh see, yuh see? Don't spread up yuh bed. Mi wi do dat. Yuh see, if yuh tits deh all too far, just call mi, mi tek it up. Mi wi all bathe yuh, baby. Mi just want yuh relax and mek likkle Jordan rest. So, if it's a boy. A so one likkle baby turn inna idiot. Of course. Oh. Babe, mi a go over cousin and come back, so just go and go lie down. Mi a come here. Alright. Father God, please mek a fi him baby. God, please, mi a beg yuh, mek it be fi him baby. Mi cyaan tek di disgrace, cyaan tek di tribulations inna mi life and di drama. If a nuh fi him, him a go mash mi up. Father God, just Hello? Hello? Yeah, weh yuh seh? How yuh deh? Mi yard. Link mi right now. Link mi at di spot. Di mix up spot. Di gasa gasa spot. Link mi right now. Mi a wait pon yuh spot. Link mi. Link mi now. Alright. Hurry up. Father God, mi a pray today and send demons out of mi life. Davidan! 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 Oi! Easy, yo, man, easy, yo, I pray, bro, I pray, yo, yo, easy off a Gucci Vuitton, I pray. Yeah, yeah, dealing mi seh, yo, yo, yuh know seh happy, mi happy, dog. Mi nuh happy yet, hold on, mi nuh happy yet. Why pray? Dog, yuh nuh know seh mi woman pregnant, youth. Mi have a youth pon di way, my friend. Yo, mi have a youth pon di way, dog. Mi proud of yuh, dog, but fi yuh woman, weh yuh live with? Yeah, you, what? Mi woman a bring a youth pon di way, dog. Bro, come on, man, youth, man. Yuh gotta touch man, split, man. Come on, dog. Yuh sure seh a fi yuh? What yuh mean? A my youth. Mi and mi woman deh a yard every day, yuh know. Bro, mi nah. Yuh too happy, man, youth. A dem sitting. So mi fi do sad? No, yuh nuh fi sad. But yuh mi fi glad. No, yuh fi think. Think all 10 times. Nuh think just two. Bredda, mi nah mek yuh break mi happiness. Mi nah break no happiness, man, youth. Mi a try put sense inna yuh head top. Listen to mi a seh, man, youth. Remember seh yuh and him been a problem from up so, yuh know. And remember seh yuh tell mi seh yuh fine. Yeah, but mi seh a long time we come down here, man, so she coulda, no, man, I coulda dem the time, man. And mi fire a shot. Mi matic nah stick like bubble gum. Alright, tell her. Friend seh a fi yuh, a fi yuh, but. What yuh mean? Yuh nuh happy fi yuh friend? Bro, I mean. Yo, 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 weh yuh want? Weh yuh want? Yuh want one godson or yuh want one goddaughter? Bro. 'Cause yuh know seh I a godfather. Bro, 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 bro. Mi want a fi yuh do one DNA test, mi dog. Man, mi nah try break yuh happiness, dog, but mi a try, mi nuh want see yuh happy. And yuh nuh happy inna yuh last part, dog, 'cause dat how mek mi feel frig up, yuh see mi? Yo, mi get weh yuh a seh, youth, but mi woman a bring a youth pon di way. Alright. Yo. Alright, go and big up yuhself, mi dog. Yo, yuh know seh mi a cut door, dog, 'cause right now yuh a move too corrupt like yuh nuh happy fi mi, yuh know, youth. My brother, yuh can't. Yo, look him, it good, it good. Look him, look him, it good. Yes, people! Youth deh pon di way. Yo, boy, yo, sometimes mi nuh know how fi think bout dis a man, yuh know, dog. Mi a try tell him man right. Sometimes inna life, a not even every friend real, dog, but. Baby, pull di back door. mi girl dem, man. Oh, God. How long mi deh yah so a wait pon yuh? Wah yuh a call mi fah? Yuh nuh know wah mi a call yuh fah? Eh? Yuh nuh pregnant fi mi. A nuh fi mi, yuh know. Mi a tell yuh dat. Mi nuh even mek yuh spit dry. Mi nah mek yuh spit dry. Yuh nuh pregnant fi mi, yuh know. A nuh fi mi, yuh know. Yuh a nuh fi mi. Yuh a nuh fi mi. Father God, mi a Don't touch me. Do not touch me. Yuh see, if mi nuh call yuh, don't call mi. Yuh see, if mi nuh link yuh, don't link mi. A matter of fact, wah yuh call mi yah so fah? Girl. Oh. Oh. Yuh flush mi weh now. Yuh dash mi weh now. Father God, thank yuh. Thank. Oh, mi still have, yuh a nuh fi mi. Listen to mi. Yuh a nuh mi favorite side man, yuh know. Mi a nuh yuh favorite side man? No. A nuh fi yuh pickney dis. But nuh bother feel like a fi yuh. A nuh fi yuh pickney dis. A nuh fi mi. No. Mi couldn't mind seh a nuh fi mi. But mi a go tell yuh something. Mi and yuh know seh a cyaan fi mi. Although mi nuh want it be fi, hey, yuh know seh yuh out a order. Yuh out a, wah yuh come down a mi yard fah? Come a tell mi bout thank you, and a go tell mi woman, thank you. Wah wi do fi yuh? Yuh know seh a plan yuh plan it. A plan yuh plan. Yuh man even know seh a plan yuh plan it, yuh know. Listen to mi. Yuh know seh yuh have a nice man. Wah mi can deal wid di man so? Yuh see, right now, mi and mi man inna one good, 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 good relationship. And right now, wi a move good inna dis a relationship, and mi want it. Mi cyaan bother wid no destruction and crosses inna mi life right now. Wah yuh call mi fah, sir? Hey, yuh know seh yuh one wicked. Yuh wicked, yuh know. Yuh carry di man down a mi yard, and yuh see di worst thing. Oi, yuh gi mi man mi shorts fi wear, yuh know. Di man wear mi shorts, come down a mi yard a look, think seh mi woman nah look. Yuh know seh yuh wicked. Everything weh yuh do, yuh plan it. Di belly, yuh plan it. Everything, hey, a one good man yuh have, yuh know. Although him belly big, a one good man yuh have, yuh know. Wah mek yuh so wicked, girl? Yuh lucky, yuh shoulda wear out di whole a yuh shorts and shirt dem. Jesus Christ. Oi, a nuh fi mi belly, yuh know. A nuh fi mi belly. Father God, a nuh fi yuh belly. Mi a pray, mi a pray. Father God, mi a pray seh a nuh fi mi, Father God. Listen to mi, yuh see right now, mi love mi man, so guess what? Yuh a nuh mi favorite side man, so excuse yuhself and yes, and gwaan, baby. And don't call back mi phone, yuh hear mi a tell yuh? Oi, mi a pray. Yuh see a likkle pickney deh? Him innocent. Mi a pray. Mi a pray seh him nuh come like yuh, whether boy or girl. Gweh, crosses. Di blood a Jesus against yuh. Destruction, gweh. Bad man forward, bad man pull up. Bad man forward, bad man pull up. A wah happen to yuh? Cuz, wah gwaan? Why yuh so happy? Yuh mean, cuz yuh a gwaan like yuh nuh hear news from yesterday. So bout yuh woman pregnant? Of course. Win lotto or something? No, mi nuh win no lotto. Yuh know, yeah, dat time lotto mi win. Oh, so wah gwaan? Cuz right now, Trade even know mi happy. Fi know seh my star a carry baby pon di way. Yuh know how long mi a wait fi dis, cuz? Mi a tell yuh something, yuh know, but nuh tell my man, yuh know. Wah? Wah, my cuz? Although a nuh him a really seh it. Seh wah? A people him hear a seh it a road. Seh wah? Him did a seh it to mi like him hear out a road. Talk to mi nuh, cuz. Seh mussi jacket yuh a get. What kinda jacket? A dat mi did a tell him. Nuh bother dem thing. No, a nuh mi. A dat mi did a tell him. Love listen to people too much and then him come yah wid it, bout. A same so fi mi bredrin, mi all go check to, yuh know. Cuz, wah mek everybody, everybody No, no, nuh blame, nuh blame mi man, yuh know. Remember, mi nah fi tell yuh, yuh know. Hear, him hear, but when dem talk, him a gwaan like a seh him sure to seh a jacket. Alright, cuz, watch out, listen mi a seh, cuz everybody weh mi go to, a tell dem bout mi and mi woman. Dem a tell mi seh, mi fi have a eye. Wah yuh think, cuz? Feel seh a one bad gyal? No, she good, man. Otherwise, any likkle problem mi and her did have, man. A my youth dat, cuz, man. Mi a tell yuh, man. She nuh look bad to mi, sure of dat. A fi mi youth. A fi yuh. Nobody can tell mi dat. Then Do yuh have no symptoms or nothing at all? 'Cause no woman alone can get pregnant and di symptoms tek dem, yuh know. Some woman can vomit and dem can spit. Some man feel pain too and sleep. What kind of pain, cuz? Nuh seh so, man. Yeah, man, yuh head wi hot, yuh wi feel. Oh, yeah, man, cuz mi a urinate, man, and mi all a vomit too, cuz, and so mi never know seh dem deh a talk. Mi seh, cuz a fi mi it. Mi a tell yuh, mi sure of dat. Believe weh mi a tell yuh, cuz. Yuh cousin never cap. Yuh know seh mi nah tell no lie, a just what my man a seh to mi, and yuh a mi cousin. Mi a kinda gwaan like mi waan stop him from talk. Cuz, listen mi a seh, cuz, 'cause mi have di talk a di town right now. Yuh see, all if a jacket, a fi mi. And mi know seh a fi mi and a nuh jacket. Mi a tell yuh, cuz, mi sure weh mi a tell yuh bout, yuh know. Yuh know yuh cousin never cap. Look pon mi good, cuz. Yuh cousin a talk to yuh. Mi nah cap, cuz, mi a tell yuh dat di baby deh. A fi yuh. Yeah. Weh yuh want, cuz? Weh yuh want? Yuh want one a yuh likkle young cousin dem, likkle bwoy or girl? Which one yuh want? No, man, like how yuh is Puppy Dan, yuh know. So if yuh want Puppy King, dat mean is a bwoy. Cuz, yuh know mi nuh like dem name deh, cuz, man. Dem nuh name deh from up a Green Island, man. Lef dem name deh up deh so, man. Just use mi right name, Jordan. Lef dem name deh, cuz. Mi nuh like it, man. Yuh cyaan call mi Puppy again. A big dog mi turn. Yuh know, no matter. Yuh know seh mi get mi woman pregnant. Everybody know, so him a go be di king. Dat mean a one bwoy. No, cuz, low dat, man. Low dat a no, man. Alright, alright, alright. So yuh deh pon different liquor. Yuh nuh want no king, yuh want a princess. Is a queen yuh want fi be yuh daughter or whatever. Right, right. Okay. A quick pass through mi a deh pon dem right now. One a mi nether bredrin, mi a go check yuh know, cuz. Yuh nuh bother wid it because mi haffi talk to yuh bout something and mi want it. Why yuh trust mi 2 pound a weed? Because mi nuh have no money. Yeah, man, dat a least, man. A watch yuh know. Mi a trust yuh two, and mi a gi yuh 2 more pound pon it, 'cause right now mi happy, and nobody can stop it. Cuz, big up yuhself, yuh hear? Christmas a come and mi waan do some juggling. Christmas reach yuh know, cuz. Bad man forward, bad man pull up. Bad man forward, cuz. Pull up, pull up, pull up. Look over here. But hold on deh. Big up yuh boyfriend fi mi. Yeah, man. Cuz yuh nuh fire, yuh nuh want a youth. Gwaan a yuh yard. I want to feel matic. Gwaan which part yuh deh go? Come like him bout mi and mi man. Who clip? Yuh nuh know clip. A lie yuh a tell. Don't mek mi start, yuh know, 'cause mi tell yuh seh a jacket yuh a get inna yuh head. Yeah, because dat can't break mi. Look him up, cuz. Gwaan. Yuh man gonna stick like bubble gum. Yuh don't know dat unless a him gyal tell yuh. Ah, babes. Thank you. How yuh buy it fi mi? Babes, sit on di glass. So, wait, wait, babes, wait. Sit on fi mi. Cho, mi cyaan bother yuh deh, yuh know. Cho. So what happen? Keep on yuh glass, yuh look nice in deh. Yuh look nice in deh? Take off it. Tell yuh seh. A people yuh waan look inna yuh eye. A one somebody fi look inna yuh eye, dem, and a mi. Yuh know see Mass Joe? Yuh know see jacket weh Mass Joe, yuh know? A go church. Cut to fit. A mi cousin yuh a talk bout? No. Jesus. A matter of fact. But yuh know seh mi nuh see yuh cousin, babes. A when mi a come back from shop go buy di things dem fi yuh, mi see him baby mother. And mi gi him baby mother message fi tell him seh mi come check him up, mi nuh see him. Yuh see mi? I hope him just a lef from mi, him gone bout him business. A lie yuh a tell. So that's why, maybe that's why yuh nuh see him. So yuh waan seh when mi go look fi him inna him yard, so mi nuh see him? Yuh nuh hear seh him did up here? And him a tell mi seh him a gi mi 4 pound a weed instead a 2. 2 for free. Fi free? Yeah. Whole 4 him a gi yuh free? No. Yuh fi learn fi satisfy. Him man a sell him thing. Him a gi mi 2 pound fi free and mi a trust 2 pound from him. That is more than reasonable. Yeah, yeah, 'cause remember seh a one youth a come here now weh him seh a fi him. So time yuh a chat bout dat deh pickney deh, it not even mek good. Eh? Oh! Yuh see seh life nuh fair? A wah happen? Life come like jacket. No? 'Cause when mi seh yuh cousin belly big, a so yuh lick mi. But yuh, weh yuh seh, look, mi nuh hear weh yuh seh, 'cause mi nuh waan tell. Weh yuh seh? Di pickney nuh mek good yet. Jesus Christ. More a one mirror fi yuh seh dat. It nuh mek yet. It just a Oh, mi check fi yuh seh it nuh mek good. Yuh nuh understand mi. Mek mi explain miself. inna di farm. Remember seh di belly young. Den a dat yuh fi seh. But she do a pregnancy test. Mi check seh yuh a chat yuh cousin seh pickney. No, yuh bright man and chat my cousin. Oh, my apology. Oh, sorry. What yuh mean, him nuh mek good? Everything God mek, him mek good. Chat, chat, chat him, man, yuh know. If she just get pregnant, she find out few weeks after. Him nuh farm out yet, him nuh have no hand, no foot. Cause mi a seh, oh, yuh a chat di man and di man a give yuh 2 pound a week. A dat mi a seh. Okay, my apology. Nah give none a mi chip. I give yuh F1. Oh, oh, oh. Nice beard. How yuh smell so? How mi smell? Yuh smell beard. Huh? Yuh left out yah wid one perfume. Smell mi again. Yuh smell beard. Like banana yuh smell. Eh? Like banana yuh smell. So we a hurry up. Nuh bother get up. When yuh leave, yuh smell like your perfume. Remember seh your perfume smell different from my perfume. And dat deh perfume deh a one woman perfume and a nuh fi mi perfume dat. Mi can seh something to yuh. Yuh smell beard. Babe, listen now. Yuh know seh mi never put on no cologne when mi a come out. No, wait, yuh too lie. Mi put on fi true. No, when yuh a go, when mi smell yuh perfume, boy, yuh know a different scent this. Mi put on no cologne fi true, babes. Mi nuh vex today, yuh know. Yuh see, woman, when woman feel seh yuh go out deh or cheat, when woman imaginate seh one next woman inna yuh picture, dat mean seh di woman nuh love yuh. Mi nah imagine nothing. Mi smell woman perfume pon yuh. Hey, yuh know my granny tell mi seh woman nuh miserable. If woman nah stress bout yuh, dem nuh love yuh. A so mi know yuh love mi, cause yuh a stress bout mi. And some? No, cause mi nuh know yuh go out deh go do. No, no, no. Nah, none. Babe, listen mi nuh, man. Yuh hear mi a seh now. And when mi a go fi di weed? Di weed, di weed. When mi cousin get time, him a weigh yuh out and carry come gi mi. Mi can't weigh out it. A him a gi mi how mi and yuh fi go weigh out people things. Yuh want thief more pon top a di four? No, mi nuh do dat. Him a go weigh yuh 4 pound a weed. Yes, yuh know mi a nuh thief. Mi know, but weh yuh want weigh out people things, mek him weigh yuh and carry come gi mi. Yuh won't seh mi do nothing bad. Mi a go inna so. Mi a go bathe. Go on. Cause if yuh mind is mi have on cologne. Mi nuh even spray no cologne. Unu fi stop imaginate, yuh know. Cause mi nuh put on no cologne. And yuh a seh mi have cologne. Babes, yuh bathe already? Come on, man, go bathe again. Come on. Mi nah bathe again. Yuh nuh want di boy or girl? Not now. Yuh want it now? Later. Yuh sure? Gwaan. Hurry up, gwaan, mek mi think something. We have people out there offer. And I'll get nothing later. Watch mi and yuh. Oh, bright. Yuh smell like yuh bathe likkle while a woman yard. Babes. Yeah. Hurry up and drop di door. What happen to yuh? What happen to yuh? Di weed scent. Hush, hush, hush. And yuh know seh yuh haffi go find one different location fi store yuh things dem. Because people corrupt, yuh know. Yeah, babe, mi know dat, babe, but nah really miss dat right now, especially seh yuh baby go forward inna process. Anyways. A who deh here? No, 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 di girl name dem Brina. Mi haffi go start di hair now. And mi nuh want no woman a play up inna yuh hair. Mi get what yuh a seh, babe. And tek away from mi, den seh yuh nah go work. Yuh mad? Hey, yuh a mi only star, yuh know, baby. No other star can come inna mi life, yuh know. If a nuh yuh a mommy, yuh know. Come here, come here. Let mi tell yuh, baby. Yuh know seh yuh haffi go start buy three to four dresses fi mi, cause yuh know mi a become one mother now. I mean, baby, anything for you and anything for di youth. Dress like one mother, right? Of course. So that's why mi a go pon di road and nuh haffi go hustle, babe. Cause yuh see all a mi youth, yuh reach all 6 month, mi a keep him first birthday party. Yuh feel a joke mi a mek, babe? Yuh feel a joke mi a laugh. Alright, mi a go pon di road now, cause mi a let off some weed up a off mi boy up yah so. And then mi a go check cuz, cause mi did promise him one likkle package too. So just gwaan, baby, down. Come back, yuh know. Bring back some fi mi, yuh know. Yeah, man, come back, mi can water yuh head too. Later, yuh hear, babe? Oi, mi tell yuh something. Yuh see when yuh go out deh, Nuh mek no woman at all look pon yuh. Cause memba, yuh know, yuh turn family man now. So yuh see, as yuh go out deh, when yuh fi come back? Alright, so babe. I know all a dat, babe, but yuh nuh haffi deal wid mi so strong. Alright. Memba seh mi emotional now, yuh know. Memba seh get weh yuh a seh, man. Di baby deh so. Super. Oh. Yeah. Alright. Mi neva waan go out pon di road, yuh know, cause mi a try fi change certain lifestyle. True. Yuh see, right now, mi cyaan bother wid di drama. Mi cyaan tek di drama right now inna my life. Cause yuh see, right now mi have a good man inna mi life. Yuh have good man inna yuh life. And now yuh a worry bout drama. After mi a tell yuh from when seh yuh fi change yuh dirty ways dem. And now yuh a worry bout drama. True karma come. And look like yuh waan frick up yuh life. Yo, Davidan! Yo, yo, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Yo, bad bro! Bruno, man. Weh yuh go? Hey, I'm a father. Why pree, man? Yo, watch out now. Yuh know wah, man? When a blue light dem deh forward, round pon di other lane, so mi nuh really waan stay pon di front deh. No, watch out now, watch out now. Come around a back a bit, yuh see? Yo, yo, I see my place. Give mi bag, man. Give mi bag. Bredda, watch out now, yuh know seh no police bwoy, dawg. Yo, nah, bro, normal, no, man, normal, no, man. Put down yuh bag too. Yuh know seh wah mi really link yuh bout though, father? Yeah. A likkle ting when mi did link yuh last time, yuh give mi money. Yeah. Alright, mi really come check yuh pon. Cause mi seh mi youth deh pon di way, yuh know, dawg. So mi nuh really a ramp wid di money business, yuh know. So dat mi did. Yuh want piece a cash now? Yeah, yeah. Cause mi all waan go buy something fi yuh. It was a weed mi go let off, yuh know. Bro, but normal procedure, man. Watch out. Just wait right deh so. Yuh a go inna house, so. Mi just nuh waan yuh come round a back, dawg, cause mama a bathe and Yeah, man, mi nah violate a ting, mi father, man. But just give mi bag now. Bro. Mi collect yuh bag and Bro, normal, man. Normal, man. Alright, mi father. Nah violate a ting. Friend seh a woman a raise mi. No, dat a pree, man. Money fi yuh. Just do it fast, mi father, cause memba seh a mama mi lef over deh, yuh see mi? So mi nuh really waan have her over deh so long. Yuh hear? Hold on, put this at the father. Oh, yuh lef yuh bag? Bro, mi carry bag come back, man. Nuh worry. No, man, mi have something fi go let off over mi cousin yard, man, and him give mi di bag fi keep. Just show mi seh police, mi nuh really waan have di ting round dat up pon di front, man. Dat yuh nah listen to mi, a seh, man, mi a tell yuh seh a somebody mi go give. Father. Hold on, man. Hold on, man. General. Hold on, killer. Hold on, man. Yeah, baby. What? No, he nah come round. He nah come round. See, mama, ask him, come here, come No, man, mi nah violate yuh, man, but No, man, respect, yuh hear? Bro, big up yuhself, yuh hear? Alright, my father. Big up yuhself, father. Yeah, man. Lord Jesus, him see mi. No, him nuh see yuh. Him see mi. Him nuh see yuh, him nuh see yuh. Him nuh see mi. No, mi sure seh him nuh see yuh. Mi sure seh him nuh see yuh. Mi a come go weh, mi a come go weh. Come on. Mi tell yuh something too. Mi come back a mi yard. Mi nuh waan hear bout yuh and yuh man problem. Believe mi. No, mi nuh like drama. Yuh man come a mi yard and tell mi problem. Yuh come a mi yard and yuh tell mi yuh problem. Hey. Yo, a fi yuh problem too, yuh know. A yuh friend. So a yuh problem too. So nuh come gwaan like yuh waan come. Hey, mek mi tell yuh something. Woman, a carry problem come back here. Listen to mi. A yuh problem and yuh inna it. Mi nuh inna dis. So know weh yuh a do. Mi nuh inna dis. Hear mi a tell yuh, know weh yuh a do. Mi a tell yuh, oh, oh, and yuh a nuh good friend to yuh know. Oh, mi a nuh good friend. Yuh a nuh good friend. Woman, mi nuh know nothing. A yuh friend dat. Yuh a nuh good friend. Mi nuh know nothing bout one thing, yuh know. Yo, yuh carry no problem come, yuh know. This one mi a seh. A yuh and yuh man carry no problem come, yuh know. Just know weh yuh a do. Hear mi a tell yuh. Lift up from yuh, man, and know weh yuh a do. Yo, some one sad man, everybody just a carry dem problem so. Baby. Cuz, wah gwaan? Yeah, man. Right now, mi deh up on a fast movement, yuh know. Weh yuh a deal wid? Tired. Bwoy, yuh think a yuh one tired, cuz right now, mi a tell yuh. Mi seh mi have a youth pon di way, yuh know, yuh know, cuz right now mi feel like seh mi haffi try work hard enough fi try get a vehicle or something, cause right now. Yuh feel dat smell strong? Yeah, man, it strong, man. And a kush nuh easy, yuh know, cuz I read dem a kush a kick like a Van Damme. So that's why mi haffi, cuz mi haffi try get a vehicle, cause yuh see mi youth forward, yuh see mi, girl or boy. Mi cyaan bother di walk business. Carry mi youth fi deh inna, cuz. Yuh know dem deh style deh. Cause right now, a one a mi bredrin mi walk, mi go check and give him some kush, but mi nuh get di money. And mi a tell yuh seh, if yuh walk go in deh, mi tired a now. Yuh see mi so, cuz, alright, watch out. See yuh thing deh, yuh know, so. So, go let her, go take out, take out, take out and carry back. Come here. Bad boy! Yo! Weh yuh a deal wid, father? Why pray? Yuh know seh Lord God. See a piece inna yuh bag here. Yuh likkle piece a mi did seh mi a give yuh. A 1 pound? Half, half. Babes, him seh if want mi fi get 1 pound here. Oh, no, bad boy. Yeah, man, weh yuh a deal wid, youth? Christ. Man, tell yuh a cut down door. What yuh mean? So what happen? Yo, yuh nuh happy fi mi, youth? Oh, yuh mean di father, man? Yuh mean di Yo, right now, when mi just a reason wid fi yuh mom seh bout it, mi a tell her seh, youth, a one car mi waan get, youth, a dat mi a try pray. A car yuh a go buy? Di money nuh reach yet, but a it mi a try aim off, okay? Yuh know seh yuh send mi youth born. Mi cyaan, mi nah mek mi baby mother a walk inna no sun wid mi youth. Yuh baby mother? Yeah. A good feeling dat, yuh know, boy. What yuh mean, man? A what, boy or girl? We nuh reach yet. We nuh reach yet. She soon go do ultrasound and, yeah, man, mi woulda love fi get a youth, man. Yuh want good baby father, yuh know, youth. What yuh mean, man? God know, youth, yuh want good, hey, some man get jacket, yuh know. I'm proud, yuh know. And mi know mi nah get it. Mi a tell yuh seh mi sure bout dis one yah. No, nuh seh so. Mi? No, nuh seh so. A glad yuh know. Yeah, man, a so same seh, hey, boy, yuh go straight up, yuh know, yuh ramp wid it, yuh know. Yuh think a mi alone fi fat up mi woman belly? If yuh fat up fi yuh woman belly too. Yuh seh yuh fat up yuh woman belly. What yuh mean? Watch out, mi nuh seh a work, alright now, mama mi left over deh. Yeah, man, nuh sorry, no, man, cuz. Like it, no, cuz, man, a nuh so much. Cuz, no, mi empty bag, cuz, man. No, cuz, man, yuh had a likkle something yuh did this off. A joke, mi a mek. A trick mi a trick, mi a put di rest behind yuh. Yeah, two more year we a go. Yeah, easy, yeah. Bad boy, yuh good? Yeah, man, I want to. Mi see yuh like yuh mind gone far away. No, man, happy fi yuh, man. A deh mi deh, man. Mi happy fi yuh, man. Like, I think yuh think bout mi seh, so mama deh, mama deh. Yuh know seh mama over deh over yard though. A she mi a go check dat, yuh see mi a move so quick and now, 'cause mi left her over yard from morning. I know actually evening. Hurry up, because. Hail him up fi mi still. Yeah, man, I want to, man. Mek him know seh him classmate. Right. Yeah, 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 man. Come through deh, cuz. Yeah, man, 'cause we deh pon a quick move. So bad boy. Hey. God know, man. Yuh know seh we rate di love yuh show, man. Yeah, man. For real, man. Big up, cuz. I see already here. Big up yuhself here. Yeah, man, touch it. Big up yuhself again here. Yeah, man. Remember. Yes, hail him up fi mi. Alright, yeah, man. Big up. Hail him up fi mi, yuh see mi? Thanks, hey, here. The other day, mi a tell cuz seh fi yuh matic come like it a stick like bubble gum. Go on, which part? Yuh need fi prove mi wrong, here? Yuh need fi prove mi wrong, here? Still, mek sure yuh fire yuh shot. Right here. Mi seh, nuh worry yuhself, yuh fire one good shot. Alright. Why man a tell yuh dem something yuh nah tell mi, babes? Yuh see mi matic a stick, dat yuh a tell mi about mi matic a stick. It cyaan work. Never stick. I, yuh know seh a boy nuh easy. Him a sure finish, what him a get. And dat, yuh know, hey, hey, yuh better mek sure seh fi mi, yuh know, nuh fi Mass J, yuh know. Come, hey, boy, dem, hey, babe, babe, matic a stick. When? Mi nuh know. Babe, yuh sure seh nuh yuh tell him dat? Nah stick, mi nuh know when it a stick. It start stick? How yuh fi tell mi, babes? If it a stick, a must fi one next gyal and nuh mi. Hey, mi. Mi nuh like yuh style, yuh know. Yuh always a mash up mi meds, yuh know. No, him nah stick, so mi nuh know weh him get dem deh story deh from. Weh yuh a talk bout stick, stick every minute. Bad man about, hey, babe, let mi tell yuh. Yuh see mi nuh man sell off di weed and tell him seh police running pon it. Like, him a style mi, yuh a style mi. Weh yuh seh? Hmm? Sell off di weed and tell him seh police running pon it. Fi real, real? A dat yuh want mi fi tell him? Babe, tell yuh man seh him a tek a stick. So weh dat have fi do, yuh want mi fi go tell lie now? Yeah, tell him. Mi must seh him gi mi all 2 pound fi free. Mi must seh wi live side a Whitehall, yuh know. So police running every minute, yuh know. So about dat? Tell him seh police running and tek di weed and mek him gi mi 2 pound. Mi nah do dat. Mi nah do dat. Yuh see, yuh love put yuhself inna problem. Come, come, come on, man. Come. Mi nuh like when yuh seh him a tek a stick. Go try. Mi nuh want dem fi come. Go try di matic again. Mi nah try nothing, mi know bout yuh already. Ah, baby, yuh just asleep out deh so. Yeah, yuh frighten mi. Mi tired. A same seh somebody else coulda come kiss up on yuh jaw, but no bwoy nuh so brave. So mi can sleep out deh so, babe, and di big old king size in deh so mi buy. Look how long mi a wait pon yuh. Yuh nuh know mi go pon di road already go do. Mi go pon di road, mi go let off di kush over mi cousin. And mi go over fi mi whoring friend. Mi seh, babe, every time mi go over him yard, over David, and every time mi go over him yard, it a different woman. Mi go over deh a while ago. Yuh know, babe, mi a tell yuh seh mi go over deh. A one girl him see round a back a bed. Cause true mi did see one a di blue light dem, so mi neva waan tan pon di front wid di kush. So, a put mi feel like him put di bag a di doorway. Why, if mi friend dem easy. Yeah, all a yuh friend dem a whore. But mi, a nuh know whore. Know dat long time. Yuh know seh a yuh alone mi have. Mek sure. Of course. Yuh nah play wid mi. Come on, right now. We a do too much talking, baby. Wow! Babe. Yeah. Come here. Yuh know seh, a dis morning, mi neva fi tell yuh, mi get one call early. Mi mother call mi and a ask mi seh a when mi a come look fi her. Yeah, cause mi seh mi did done gi her news seh yuh pregnant and something. So mi seh, if mi nah come look. So mi a seh, "Mommy, mi nuh think a di baby boy yuh waan see, baby." Mi seh, "No, yuh nuh think mi waan a rub down mi daughter inna her belly or something." So, yuh know, so one a di day dem, yuh have to plan fi. Unknown caller. Which number is that? Yo, mi father. Oh, weh yuh a deal wid, bad boy? Oh, yuh add a number, cause mi a, true yuh number nuh save, so mi a wonder wah a gwaan. Alright, yuh know seh a reason mi did deh a reason wid moms. Alright, mi a come gi yuh a check, mi father. No problem. How dat? Yuh know seh a David and do. Him a tell mi seh him waan mi come gi him a check because him have something weh him waan talk to mi bout. Weh serious, but him a tell mi seh him cyaan hold himself no longer, him cyaan be a hypocrite. But So wah dat have fi do wid yuh? Eh? No, mi just feel like seh a some, mi a wonder if a some weed business or if a some likkle mistake. So mi a go over deh and come. Yuh hear, baby? Nuh go over deh. No, man, yuh nuh know mi bredrin, babe. Don't go over deh. Stay here so wid mi now, wah mek yuh waan run? Babe, just listen up, just calm down. Listen mi a seh, baby. Just listen. A mi bredrin. Mi good, good bredrin. And him seh him have something weh him waan tell mi, him a hold from mi how long. Just stay now. Come, mi give yuh something yah. Come. Babe, mi a do it and then go to him. Yeah, babe, so far, so mek yuh know, yuh never have dem a thing yah, mi a go link. Just, babe, no, babe. So come, man, yuh hear? So come. So come. Set yuh face better, man. Yuh know seh yuh love mi company. Mi a forward, man. Yuh hear? A link him and forward. Father God, wah mi a go do? Wah mi a go do, God? Wah dis mi call a water pon miself, God? Weh mi phone deh? Don't waan lose mi man, yuh know. Side chick. Why pray? Crosses dis? Crosses, weh yuh deh? A mi yuh a call crosses? Eh? Wah yuh want? Wah dis fah? A mi yuh a call crosses? Hurry up now, hurry up now, mi a still haffi deal wid it now. A di baby mi come check when mi just a pass. A wah mi see, mi nuh see yuh man like him a broke him neck. A weh him gone? Mind yuh business, dead dog. Stay out a mi life. A matter of fact too, how yuh find yuhself reach yah so? Come check pon di youth and mi come check pon yuh. Check pon who? Di youth. Eh, eh, I might give yuh one uppercut. Don't play wid mi, yuh know. Don't play wid mi. So weh yuh call pon di phone? Talk now, talk now. Mi a see now di. So wah happen? Weh baby? Mi see. Mi see weh yuh come bout. Mi see weh yuh come bout. Be glad yuh see. What goes around, come right back around. Yuh understand? Memba, yuh know. Although mi nuh want dat pickney be fi mi, yuh know. But memba seh it can fi mi too. A weh yuh come do? Come fi mock mi? Eh? A come yuh come fi mock mi? No, mi just a mek yuh know seh yuh tie a punch and mi rimmy sometime. Mi rimmy got stop, mi rimmy got loose. Yuh feel lucky seh mi nuh bother want yuh. Just lef mi yard, lef mi yard. Lef mi yard now. Lef mi yard, man. Nonsense. What goes around, rubbish. Come back around. What goes up, come down. Alright, mi one time side chick. Weh yuh seh I pray now, Father? I pray. Deh yah, man. Bro, from when mi waan chat to yuh, dog, believe mi, like, dog, mi not even know what to tell, dog. Alright, mek mi start off wid one situation. Bro, more while mi feel like mi a one good friend, and then sometime mi feel like mi a nuh one good friend, dog, wid some a di things weh mi do inna life, bro. Yuh remember when we a look up pickney? Yeah, mi remember all dem stage, bro. Mi see all a dis now. All we just a pass and see all one random dirty football pon di road. Deh a kick up here and nuh tek it nuh mind. We all see one a fool bwoy too, and we all feel one way 'cause we seh, "Jah know, we ain't think nothing of it, dog." Believe mi, bro. Hold on, no, mi so understand. Bro, sometime inna life, dog, mi a try tell yuh di right things. And might mi a tell yuh one way weh yuh nuh understand, bro. But believe mi seh mi a think bout dis and dis a kill mi inside, dog. Bro, from when mi waan chat to yuh and confess, dog, a now mi feel like a right time. Just hold on, hold on, let mi phone. Babe. Babes. Yeah, wah gwaan? Yuh reach yuh friend yet? Mi just not too long reach, babe. Him ain't tell yuh nothing yet? No, mi just reach. A start we a talk now. Yuh sure seh him nuh tell yuh nothing? Babe, mi a tell yuh seh mi just reach, yuh know seh mi, yeah. Babes, mi drop off a bed. Come now. What? Yo, woman, drop off a bed. Mi link yuh. Hurry up. Mi link yuh. Mi link yuh. Yo, mi need fi chat to yuh. Mi waan confess. Yo. Babes! Babes! What happen? What happen? Yuh drop, yuh lick yuh belly? B! B! Yuh lick yuh belly? Come, sit down, sit down, sit down, B, sit down. Lean back, B, lean back. Come out, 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 B. Lean back. Yuh lick yuh belly, B. Judge, how yuh drop off a bed? Mi deh asleep. And mi a dream seh we a christen mi baby and mi just roll and drop. B, yuh just sure seh yuh belly nuh hurt? Babes, mi a talk to yuh. Mi mother a call, 'cause mi did call her when mi deh deh a get yuh. Hello. Hello. Come mek yuh tell mi seh, girl, yuh know seh yuh a one wicked though. Yuh know wah yuh a do, yuh know. Yuh know seh yuh a one wicked girl though. Wah yuh a call mi fah? Mi wish yuh did drop off a bed fi true. Bredda, stop mek man fi idiot. Mi nuh like dem sitten deh. Come off a mi phone. Life a pain mi, a kill mi inside. Come off a mi phone, crosses. Babes, let mi talk to yuh, man. Alright, love yuh, mommy. Love yuh, hear? Tell uncle seh fi nuh run dem joke deh wid mi again. Alright, later. Wait, a yuh uncle yuh a call crosses? Yeah, him a run some joke. B, come, come lie down. Come, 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 come rest yuhself. Come. I don't know, mi cyaan believe yuh. Oh. Take yuh time, B. Take yuh time, take yuh time, take yuh time, take yuh time. Take yuh time. Babes, babes. Rain a knock out a door deh, wah happen? Nothing. Put down mi tile weight pon yuh. Wah happen now? Wah happen to yuh? Dat ting, why yuh look so suspicious? A wah? Wah, wah? Yuh buy something fi mi? Yuh know seh shop lock, babes. Biggs gone a shop gone buy grocery. Oh. And him mother, him seh him mother must drive out di bus, gone fix out a mechanic, so mi couldn't go downtown. So wah yuh play now? Mi nuh have nothing fi cook, man. Mi just deh so a think and a wonder wah mi a go cook. Mi have things fi cook, yuh know, but mi nuh know wah fi cook. Sometimes mi tired a di food dem, mi nuh know wah fi eat, a just dat. So yuh haffi seh mi nuh have nothing fi cook. Mi nyam dem deh sitten deh every day. Babes, yuh know seh sometime inna life when yuh have a donkey, when donkey help yuh, through good and bad, carry yuh go a yuh bush, carry yuh ketch water, and yuh realize seh dat donkey is a good donkey. Mi seh dat fi seh dis. Yuh know seh mi realize seh yuh a one good woman mi have inna mi life. And mi mess up a lot. And mi just, something just a kill mi pon di inside, and mi just feel like mi waan talk to yuh. Like mi just waan come straight forward and talk to yuh. Yuh see mi? And just tell yuh di truth. Yuh know yuh can talk to mi, man. And yuh know, all a di likkle drama yah, yuh nuh really deserve it. Deserve wah a gwaan. Drama. Yuh have a good man, yuh know, babes. But yuh see, sometime inna life, even some man weh a good man inna one woman life, dem slip and dem slide sometime. Mi feel like mi slide. A matter of fact, mi nuh slide, mi drop and roll inna di dirt. So mi just feel like mi waan just come straight, straight on di white line, head up on di highway. Unknown caller. Babe, mi nuh seh hear. Poochie. Hello? Poochie. Wah gwaan? Mi deh yah nuh, girl, yuh good? Mi deh yah. Long time nuh hear from yuh. Wah yuh deal wid? A long time mi nuh see yuh either. Yuh alright? Mi just deh yah tek it easy. Yuh know mi pregnant and all these things, so mi nuh too a di up and down thing, yuh know. So that's why yuh staying, girl. When people pregnant, dem supposed to walk up and down, exercise, do all kind of thing, so yuh baby nuh tek so long fi come out and get too much problem. Yuh know what I mean? Well, dis a baby a come like him lazy. Yeah. 'Cause I cyaan move, mi just sidung inna bed every day so. And deh eat and sleep. No, sir, dat nuh good fi yuh baby. Anyway, girl, hurry up and talk. Because mi man did tell mi seh him waan tell mi something, him waan confess. Mi nuh know wah him waan confess bout. Mi nuh know wah happen, but Confess? Mm-hmm. So, mi haffi go hang up yah now. Kinda busy. A him mi did a talk to and then mi see phone ring. Later. Alright. Alright, mother. Yeah, man, yuh know mi always just take care of yuh daughter, man. Alright, big up yuhself. Di backside a gwaan so. Backside a gwaan. Cyaan believe seh Star really a do dis. Oh. So long yuh tek pon di phone? Star! What kind of message dem? What kind of message dem deh Poochie man a come send now? What kind of message dem deh? Mi give mi phone. No, give mi phone, man. What yuh mean? So yuh a try tell mi seh a nuh my baby? Mi give yuh phone fi talk to mi mother. Why yuh a search up mi phone? Star, really? Really? Look how mi love yuh, look how mi do much things fi yuh, and yuh really a cheat pon mi. Dem a texting, a look pon di texting, dem a texting, a like unu inna business. Yeah. And him a come tell yuh seh, yo, yuh move like yuh nuh know seh a fi him baby and yuh nuh waan gi him. What kinda texting? Just let go offa mi, youth. Babes. Look what yuh really do to mi. Babes, mi did waan talk to yuh, but mi nuh waan hear nothing from yuh. Just avoid mi. Babes, yo, just look, calm down. Listen what mi a seh. How much somebody a raffle fi dis a pickney? How much somebody a raffle fi dis a pickney? Look pon di message dem. Look pon it. Hold di phone and look pon di message. Look pon di message dem. Star, mi cyaan believe yuh really do dis to mi, youth. But mi did fi deserve dis, Star. But mi did fi deserve it. Dat mean seh a nuh yuh classmate then. Yuh a lie to mi. Why yuh a behave so to wid mi, Star? Babes. When yuh go down deh, dat's why yuh shock so when yuh see him. Babes. Dat's why him all a come tell mi bout jacket and one bag a something. How much money, how much somebody a raffle fi dis a pickney? Babes, mi did waan done it. Mi never know seh yuh cousin man. Mi did waan done it all dis while. Babes, please find one place in your heart. Find which place fi do what? It over. Remember seh when wi deh a Green Island, things dem deh gwaan, wi dem deh gwaan good. So yuh a try fi tell mi seh a mi cousin man baby and a my baby? Girl, yeah. Yo, yuh know what? Yes. Yo, hold dem. Give mi dis. Hold dem. Yes. And just leave. Just leave. Let go offa mi. Just, yo, listen up, listen, listen. Please, listen. Please. Mi nuh need no beg. Listen. Yes, please. Listen mi a seh, make sure mi come. Listen up, listen. How far wi a come from and yuh cheat. Yuh cheat. Yuh know di anger mi have inna mi now? Yuh know di anger a tell mi seh fi do fi hurt yuh. So di best thing mi just come out, excuse. Yes, please. Listen mi a seh now. Listen. If mi come back, make sure mi nuh see yuh nowhere yah so it over. Mi nuh waan nothing fi do wid yuh. Mi nuh inna di side chick drama. Let go offa mi. Mi nuh, listen what mi a seh now. Listen what mi a tell yuh seh. Yuh see di baby? Mi nah go deal, mi nah go do nothing more. Mi nah do no more spending until di baby born and yuh do one DNA and mi know seh a fi mi baby. Then mi wi do di spending and play a father role, because mi nah go be no wicked man. Cheat, cheat and nuh tek care a mi youth. Mi nuh waan hear nothing weh yuh have fi seh. Yuh know how long Davy a warn mi and a tell mi seh fi keep mi eyes dem open. Davy a tell mi other day, mi go tell him seh yuh pregnant. Seh mi fi do one DNA. Yuh want to cheat dis? Yuh a bash mi. Yuh a bash mi. And mek mi look like some dirty gyal. Yuh think Davy a real friend to yuh? What yuh mean? Yuh cyaan tell mi nothing bout Davy. Davy a mi G inna real life. And Davy open mi eye and mi neva da realize. Everything good, man. Just mek sure mi come back inna deh so, 'cause mi nuh waan hurt yuh. Mi nuh waan reach yuh part deh. Just avoid mi, hear? Avoid mi. More inna di dark, hear? Mi put miself inna. Mi waan back mi man. Yo, watch it. What a cuss house inna yuh. Yo. Cuz! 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 Cuz, weh yuh man deh? Weh yuh man deh, cuz? Weh yuh man deh? Oh, no, what? Cuz, weh yuh man deh? Hold on, hold on. What yuh problem? What yuh problem? Cuz, weh yuh man? Just call yuh man nuh, cuz, man. Babe. Babe, come here. Cuz. Hold on. Wait, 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 wait. Cuz, just call yuh man. Right now, mi nuh really inna talking right now, cuz. A wah happen? Wah happen? Yo, come here. Come here. Yo, yo, yuh know, yo, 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 bredrin. Bredrin, a wah mi do? A wah mi do, bredrin? Poochie, warn him bout mi, and yuh nuh hear bout mi. Wait, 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 wait. Hold on, hold on. A wah gwaan right yah so? Poochie. Wah happen? Wah happen? Wah happen? Jesus Christ, a wah dis now? Poochie, look pon dem message, Poochie. Look pon di message weh yuh man a text mi woman and come talk. What kind of message yuh talk about? Him nuh waan gi mi baby and one bag a something. Long time dem inna business a do side. Look pon it, Poochie. Poochie, she ain't even. No, wait. She ain't even know, no, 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 wait, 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 wait. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on deh, hold on deh. Hold on, wait, wait, man, wait, wait. Calm down, calm down, calm down, cuz. Cuz, read di message dem, cuz. Yeah, mi see some a dem, mi see some a dem. Mi soon read di rest. Hold on deh. Babe, come back round here so. Come back right here so. A wah happen? Babes, mi waan know. Yuh see man box mi, babe. Wah yuh mean, wah happen? Wah happen between yuh and mi cousin woman? A dat mi deh ask yuh. Nuh bother go round and come round no corner because di evidence deh right yah so. So yuh have a affair wid my cousin woman? Eh? Eh? No, mi nah, no, no, no. Yuh a deal wid him too soft, yuh know, cuz. Yuh a mek it look like, cuz, right now. No, look here. No, mi, listen, listen. Babes. A run mi run fi mi woman too, yuh know. Talk to mi, talk to mi. Babes, listen. Listen, that's why him a come tell mi bout Jackie. Why problem? Why problem? Babes, mek him put down his stone. Mek him put down his stone. Babes, listen now. Babes, remember what mi a tell yuh seh mi waan confess something to yuh. Yuh remember? And same time, demon call yuh phone and mi get up and kiss mi teeth and walk away. Mi nuh waan yuh go round no corner. Just tell mi what kind of business yuh and mi cousin woman inna. Dat mi a wait for now long, yuh nah tell mi. Mi nah go round no corner. What kind of business, cuz? Yuh see it prove inna him phone, yuh nuh need fi ask him what kind of business, cuz see it prove it. Cuz right now, yuh know. What kind of business yuh and her inna? How comes yuh and di girl deh? Listen mi now, listen mi now. Basically, mi and her a talk from school. School? Yuh nuh see prick. Oi, oi, oi. Listen. So all when dem come here so. Yeah, when unu deh yah so and shot school. Babes. Wait, wait, Jesus Christ, hold on deh, hold on deh. So when mi come see him yah so, babes, a shock mi shock fi come see him yah so. And nuh lie to it. Babes, babes, mi lie, mi sorry. Basically, mi waan done di relationship when mi find out. But him a blackmail mi and tell mi seh mi done di relationship. All mi shorts, all mi shorts him tek out a mi drawer and give man fi wear. So fi yuh shorts, man. Babes, mi sorry. Yo, yuh see di girl? Babes, mi sorry. So yuh and her deh right out from long time and tell lie bout school days and what. Mi and him, no, mi and him deh a school, mi and him deh when wi deh a school, and basically, when him come down here, mi realize seh she down here, mi and him start talk back. And when mi get fi find out di day, seh a yuh cousin girlfriend, a so mi a try fi skip it. Him a blackmail mi and tell mi seh, anyhow mi do so, Ray, him a go talk. Cuz mi can't believe it, bro. Bro, mi sorry, dawg. Mi sorry, mi sorry, mi sorry, bro. Mi sorry, bro. Mi really sorry. Look how mi put out all a mi all fi girl, youth, and a this a what yuh do. Boy, let mi tell yuh something. Father God, why mi nah war wid no gyal fi yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Mi go through whole heap a things wid yuh. A long time wid yuh, and mi can't believe seh yuh do this to mi. Yuh disappoint mi, and mi nuh have nothing fi do wid yuh again. Listen to mi. Yuh go tek yuh things dem and come out a mi place. A matter of fact, mi a put dem out deh so. Let dem stay deh so. Gwaan go tek dem up and come out a mi place. Yuh hear mi a tell yuh? Come out a mi place. Mi nuh have nothing fi do wid yuh again. And dat mi a tell yuh, mi done wid yuh. Gwaan go deh wid mi cousin woman. Yuh too worthless. Look who yuh choose fi deh wid. And mi nuh business fi from school days. Yuh know seh yuh and her deh from school days. And mi and yuh deh after. Mi sorry, babes. Mi sorry. Yo, left cousin, yeah. Oi, oi. Yo, left cousin. Yo, tek up yuh things dem and gwaan. Just tek up yuh things dem and gwaan. Tek dem up and gwaan, yo. A done mi done wid yuh. Mi nuh have nothing fi do wid yuh. Gwaan go deh wid Star. A Star yuh want. Gwaan go mind yuh pickney. Eh, di two a unu can gwaan back a school. That's why y'all a tell mi bout Jackie. 'Cause yo, yuh see, mi done wid yuh. When yuh done, yuh come boast pon mi every day, yuh come chat bout mi cousin a jacket. Yuh see yuh, tek yuh, come out a mi yard, yuh idiot. Go long bout yuh business. Cuz, can't believe, cuz. Cuz mi nuh deserve ever see mi, yuh know, cuz. Just cheer up yuhself, cuz mi deh yah fi yuh, man. Di two a wi inna it, man. Wi deh yah. Just leggo off a mi, leggo off a mi. Leggo off a mi. Cuz mi nuh deserve this, cuz. Mi can't believe seh him do this to mi, I swear. That's why yuh nuh fi trust certain people, yuh know. Look how far mi and him a come from. Mi can't believe all a gyal deh Star, him better nuh come back a mi yard. And she nah go like it when mi buck her. Oh. Cuz, tek it easy, man. And yuh know what too, cuz? Yuh know seh not even can be all fi him baby too. A goodly all my baby too, yuh know, cuz. Man, move from yah and nuh seh nothing to mi. Yuh not even know if I feel it. You guys have made it to the end of this movie, Side Chick Drama Part 3. Hope you all enjoy this movie. Tell a friend fi tell a friend bout di bad episode yah, Side Chick Drama Part 1, 2 and 3. Tell dem seh a it a gwaan run off over Coloring Book TV. Big up unu self. Thank you all for always supporting Coloring Book TV. Big up all a mi fans dem weh been a support Coloring Book TV and still a support Coloring Book TV. Big up all a di fans dem from overseas and di fans dem from di 14 parish. Big up all a mi fans dem, man. And big up Coloring Book same way. Yuh know, big up everybody weh check in, yuh know, and come show a support to di General birthday. Yuh understand? One more year pon dem again, mi General. Heart a love, big up yuhself, mi father. Yuh know, and big up all a team members dem weh mek dis a movie successfully. Yuh know, Pinky, Candy, yuh know, mi, yuh know, David and, yuh know, Coloring Book. Big up public same way, Maggie Films, yuh know, one family. Big up unuself. Tune in.